Карасубазаре встретились свадебные музыканты. В третий раз корифеи крымско-татарской свадебной музыки собираются вместе, чтобы почтить молитвой память ушедших коллег. Bugün toplaşqanımıznıñ sebebi, hatıra duası, qonuşma. Mında ülen çalğıcılar bar, 30-40 yıl körüşmegenler. Pek quvanç, çoqusınıñ közyaşları da çıqa. Bizim ocalarımızğa, bizge yahşı böyle milliy sanatımızğa sevgi aşıladıqları içün biz olarnı iç unutalmacamız. Menim, meselâ, birinci ocalarımdan o, Köki ustanıñ torunı Cafer ağa edi, Kefeli. Qara Cafer der ediler. Soñ Enver ağa Osmanov edi. Mına olarnı ve başqa bizim ocalarımız, bestekârlarımız, Yaya Şerfedinov olsun, Enver Kambur olsun, Enver Şerfedinov bizim Efsaneviy çalğıcılarımıznı añıp, rahmet olsun canlarına dep, bugünki duanı olarğa bağışlaymız. В ссылке в первые годы возвращения на родину свадебные музыканты помогли сохранить старинные мелодии, песни и обряды, не позволяя исчезнуть уникальному музыкальному наследию. Bu insanlar qıyın vaqıtlerde halqımıznıñ yüreklerini köterdiler. Qıyın vaqıtlerde sürgünlikte olsun, endi bu avdet vaqıtlerinde olsun, bu bizim toplaşuvlarımız, toylarımız yasaq olğan vaqıtte bile kelip toylarnı yaraştırıp, bizim folklorımıznı, oyunlarımıznı, yırlarımıznı, adetlerimizni saqlap qalğan insanlar bulardır. Avlen bir böyük arifnen qaramanlar dep aytsañ bile yeri bar. Çünki bu insanlarnıñ pek büyük issesi oldı bizim halqımıznıñ tedbirine. Я академического образования, как бы не свадебный музыкант, но всю жизнь посвятил музыке. Я хочу сказать о важности вот этих свадебных музыкантов, которые являются мостом между довоенными музыкантами, те, которые были в депортации, и продолжили вот эти традиции музыкантские. Это каждый из этих музыкантов сделал в истории крымско-татарской музыки очень большое э, значение. На встрече музыканты обсудили волнующие вопросы – возрождение забытых мелодий, свадебных традиций, обмен опытом с молодыми музыкантами. Men Özbekistanda tabi 25 yıl toy çaldım. Mında kelin yılları bir-eki çaldım. Göñlüm yırlayır dayım, özüm de çalayım. Evel toylar umuman başqa, ne restoranlar bar edi, ne palatkalar bar edi. Amma sabayaceş çalınır edi. Gelin çıqarması bar edi sabasına. Şimdi öyle şeyler barmı, yoqmı? Ğaliba yoq. Zamana köre toylar keçe işte. Evelde bizim toylarımız temelli toylar edi. Meselâ, qına gecesi olur edi. Er bir meselege özüniñ muzıkası çalına edi. Meselâ, tıraş olsa, tıraş avası çalına edi. Qına gecesi olsa, gecesine bağışlanğan ilâhiler söylenir edi. Eski avalarımız yoq edi. Ava pek yürekke degey. Eski avalar yoq edi. Çoq adetlerimiz yoq edi. Nu, men a bu alıp barıcı tamadalarğa pek minnetdarım. Bir-eki yıl evelsi Rusça laf eterler. Endi episi tatarca laf eteler. Bu yahşı, pek yahşı. Tilimizni coymacaqmız. Организаторы обещают, мероприятие станет традиционным с приглашением молодых исполнителей. И какая же встреча свадебных музыкантов без музыки?